Ao se bosile lona batho ba baholo, lona bo nkgono la bo ntatemoholo. Ke mametse mosadimoholo. Ao e ka ba lebaka ene leng? Ao le ka ba la motla ka le hadima hore o na tlile a tlo hlodisa fela. Ha tjhe monna mollo wena e ka go bohale haholo jwale. Ha o bua le yena hore lebaka ene leng? Ao empa le qetile ka yena tlohellang bana ba hae hle. Ke ba kopela tshwarelo. Ha bana ba se ka otlwa ka bokgopo ba batswadi hle batho ba baholo. Mtshwarele monna bolo mtshwarele. Ke a utlwa batho ba baholo. Ka ho le nna tse ke ikokobeditse. Ke le bohele bohlale. Kganya lesedi. Nyolosa monna molo. Nyolosa. Ha ke utlwa ntle molaetsa ona. Ha re lebaka ke eng? Nyolosa monna molo mosadimoholo a tsebe ho theosetsa tlase mane. Nyolosa morena. Mpa le hafuleng bohale le lona. To tse ding ke mollo wa toilet paper fela tje. Ke lebohe. Kwande kukhanye kube mhlophe sikhuleke emakhosini. Ndawe. Naibele re boemo ba lehodimo tle ke bo fetole neng hape. Hoba batho ba batlo ba se ba ntshaba jwale. Ke rata hore ke phele le batho le nna ho ba ke motho. Hoba ke phela lefatsheng lena. Le ha lona le qetile le pelo tsa lona hore hantle ntle ha ke motho. Empa ke rate batho ba ntshabe empa ha ba ntshabe le mabaka e le hore e tloa le bona be le hore ba tloa ba entse. Utlwaetse. Amen.